Azul fell-awen, ansuf yes-wen à la chaîne Sisi. Ass-agi ad xedmeɣ jumbo, les cubes-nni. La fois passée, uqmeɣ-awen jumbo en poudre. Abrid-agi ad uqmeɣ win akken tiḥjurin. Alors, ad teḥwiǧemt sin imurṣuyen n uyaziḍ. Ayen tuqmeḍ uyaziḍ yelha. Tibṣelt tameqqrant igezmen akka deg umurṣu. Sin anquden n sselq, sselq, samḥet-iyi, lkrafeṣ, snat n tqerra n ticcert, yiwet n tmeqqunt n lmeɛdnus ara tgezmeḍ ula anquden-nni, xemsa n tḥebbuyin n ẓrudiya, rebɛa neɣ xemsa n tferrawin n rrend, yakk tlata n ṭumaṭacin timeqqranin, zzit, lemleḥ, ifelfel aberkan. Ad tuqmeḍ azal n tlata tjeɣlin n zzit, yiwet, snat, tlata. Cerreɣ afornu. Tegreḍ ayaziḍ. Ayaziḍ ad t-tgezmeḍ d imurṣuyen imecṭuḥen. De toute façon, ad yeẓd kullec. Ad imiksi kullec akka. Sali tibṣelt. Tuqmeḍ cwiṭ lqerfa, cwiṭ ifelfel aberkan, ad d-ɛekkun kan lxeḍra-yagi, yakk d lemleḥ. Ticcert. Ad teqliḍ. Ṭumaṭic. Ternuḍ iferrawen n rrend, ẓrudiya, sin anquden n krafeṣ, yakk lmeɛdnus. Ad teǧǧeḍ ad qlin akka cwiṭ. Tura mi qlin yakk lxeḍra-yagi yakk teqli, ad smireɣ rritla d nnefṣ n waman. D-yettraḥ amzun lxeḍra, les légumes, ayaziḍ, yakk les vitamines d lbenna, yefk i jumbo-nneɣ. Ad smireɣ tura rritla d nnefṣ n waman yerɣan, ad ten-sseḥmaɣ-ten. Akka. Akka tura ad teǧǧem ad yeww, ad tɣummem fell-as. Akka. Tura tagi d l'étape tamezwarut, ad nruḥ ar l'étape tis snat. Attan tura lxeḍra-nneɣ yakk tewwa. Ata ayaziḍ, ilaq ad yeww mliḥ bac ma ad teẓḍeḍ, ad yuɣal une purée lisse. Akka. Ad s-tekkseḍ iferrawen-nni n rrend. Mbeɛd ad tmiksiḍ. Miksiḍ yakk lxeḍra-yagi. Atan tura mi tmiksiḍ amek i yuɣal. Atan, walimt-t. Abuyun. Tura nruḥ à l'étape suivante. Ad nuqem tura asewwi nniḍen. Tura l'étape suivante, acu ara teḥwiǧemt? Teḥwiǧemt lkas d nnefṣ n zzit, lkas-agi d nnefṣ n lfarina, tijɣelt tameqqrant ifelfel azeggaɣ leḥlu, tijɣelt d nnefṣ n lkesber, tijɣelt d nnefṣ n lkemmun, tijɣelt d nnefṣ ifelfel aberkan, tijɣelt d nnefṣ lkurkuma, tijɣelt d nnefṣ n gingembre. Skenǧbir, wagi d lkurkum i s-qqaren. Dagi snat tjuɣlin n sskeṛ, n lemleḥ, samḥemt-iyi. Lemleḥ teẓramt belli c'est une sorte de conservation. Bac ur txeṣṣer ara lḥaǧa, ddmeɣ-d snat tjuɣlin timeqqranin. Ad nruḥ tura ad nesseww. Atah ad uqmeɣ lkas d nnefṣ n zzit. Atah lkas. Ternuḍ nnefṣ. Atah nnefṣ. Atah nnefṣ. Lkas d nnefṣ. Ɣas lkas d nnefṣ-nni n lfarina. Ad txelḍeḍ. Tesneqseḍ cwiṭaḥ i ufurnu. Akka. Ad txelḍeḍ. Ilaq ad tḥebseḍ. Akka. Ma tḥulfaḍ lfarina-nni ad tcerreḍ, ad tneṭṭeḍ cwiṭ. Txelḍeḍ. Ternuḍ lemleḥ. Ternuḍ ifelfel azeggaɣ. Ternuḍ yakk leɛqaqer-nni. Ad txelḍeḍ. Tḥebbseḍ akka kan txelḍeḍ. Tura tesmireḍ abuyun-nni. Lxeḍra-nni tessewweḍ akked uyaziḍ. Ad tkemmleḍ axlaḍ. Tḥebbseḍ ara arma yekcem yakk deg-s. Ata muqlemt amek i yuɣal. Ad txelḍemt akka kan ma yewwa, yekcem deg-s, yesbeqbuq yakk akka. Azal n 5 dqayeq ad treggimt deg-s akka. Bac ur ineṭṭeḍ ara, ur yettezerri ara. Ad yeww. Teww lfarina-nni. Ad yemlil yerkul. Tura ma nekfu akkaki, ad dehneɣ sniwat. Snat neɣ tlata, kul yiwet acu i tesɛa n sniwat. Ad tdehneḍ sniwa, ad tesmireḍ ɣer-sen mbeɛd. Atan tura ččureɣ snat sniwat. Ad tsersemt deg ufrijider ma semmeḍ. Ma yismiḍ, ad d-uɣaleɣ ɣur-kent, ad t-nebḍu. Sniwat ilaq ad ilint dehnent, ama s wudi, ama s zzit. Teččareḍ-tent akkaki, terreḍ-tent s afrijider. Akka, ad tmuqleḍ l'épaisseur n taki, atan amek i d-yusa. Acḥal à peu près. Ma bḍunt, ad tent-twalimt. Mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-kent. Atan tura jumbo-nni yuɣal d asemmaḍ. Ad t-id-bḍuɣ. Akka. Ad ten-nebḍu yakk des carrés. Akken i m-ihwa ad ten-tebḍuḍ des carrés timeqqranin, timecṭuḥin. Ini teẓriḍ tettuqimeḍ. Ma teḥwiǧeḍ ad teddmeḍ snat, yiwet. Des carrés ɛla ḥsab jumbo-nni li yettnuzun. Teẓram jumbo-nni diri-t. Il est cancérigène, bɛid ccer. Ur ilaq ara ad tawdem ad t-id-taɣem ad teččem, diri-t. Deg-s les produits chimiques, deg-s. Ak qqaren diri-ten. Tura ilaq ad nxeddem kullec deg uxxam, kullec bio. Bnadem tura, atnin msakit d imecṭuḥen, ḥussen-d lḥess. C'est l'alimentation-yaki n berra. C'est lmakla, kullec industriel, kullec les produits chimiques. Ulac ula min ay ixedmen lḥaǧa des produits faits maison, deg uxxam. Teẓriḍ acu i yellan deg-s. Leɛqaqer daɣen, ilaq ad tent-id-taɣemt d lḥebb, akken ad teẓḍemt. Tura l'électroménager yakk, lɣaci sɛan yakk les robots, sɛan yakk les mixeurs, tasirt n lqahwa, ad iẓẓad bnadem les épices ɣur-s deg uxxam. Ad ssexlaḍen tura kullec. Kullec ad ssexlaḍen. Ur ttagaden Ṛebbi, ur clan, awi-d kan ad skecmen adrim. D aya. Mais bon, ata akka. Ad tent-id-tekkseḍ akka. Ad teddmeḍ un porte-manger deg ad tkunjliḍ. Ad tessuḍ le film-nni alimentaire bac ur yettmenṭaḍ ara. Ad tesrusuḍ taɣerda. Taɣerta, taɣerta arma teččur. Akka, henti. Akka, twalamt. Akka kan teččareḍ yakk les porte-manger-nni-inem. Mi tent-teččureḍ, congelez-tent, axaṭer muc ad yexṣer. Ata. Tiḥjurin, tilemmasin, timeqqranin, xdem ayen i m-ihwan. Akka. Ad tent-nsers yakk akka. Ad teẓremt rriḥa-s amek i la yettraḥ, amzun-it. Ala ayen yelhan i yellan deg-s. Les vitamines, même les épices i nuqem, ad tent-teẓḍeḍ deg uxxam, ur tettxemmimeḍ ara, ur tettagadeḍ ara fell-asen. Akka, aql-i heggaɣ-d tayeḍ, ad tuqmeḍ daɣen film-nni alimentaire s ufella-s, iwakken ur ttminṭaḍent ara. Ur neṭṭḍent ara gar-asent, ad ternuḍ syaki yiwet yiwet akka. Akka. Ma congelint, am sehlent ad tent-id-tekkseḍ. Akka. Mi teččureḍ yiwet n l'étage, ssu-yas le film alimentaire. Bac ur ineṭṭeḍ ara. Akka. Sers-tent séparément kan akka, akken mfaraqent gar-asent. Akka. Acu kan, ma tent-id-tjebdeḍ, ur ilaq ad tettuḍ belli sɛant lemleḥ. Atan twalaḍ am jambon-nni n berra kan, u xlaṣ. Ad tesneɣseḍ lemleḥ. Akka ad ternuḍ daɣen le film alimentaire-nni daɣen sufella akka. Et ainsi de suite. Akka kan ma yeččur yakk porte-manger. Akka kan ad tent-teččačaremt deg congélateur. Ad tent-tsersemt congélateur, melmi teḥwaǧemt ad tellimt tabwaṭ ad teddmemt. Atan tura Jumbo n teḥjurin. Uqmeɣ-akent asma akkenni Jumbo en poudre, waki d tiḥjurin. Ma teɛǧeb-ikent la vidéo, qmemt-iyi j'aime, abonnimt à la chaîne Sisi. Ǧǧiɣ-ken di talwit d lehna. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.